HyperX haberlerden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berk. Bu hafta da birbirinden harika oyun haberleriyle karşınızdayız. Bu arada geçen hafta başlattığımız HyperX kulaklık hediyesinin kampanyasının sonuçları da belli oldu. Aşağıdaki açıklama bölümünden ya da videonun sonunda İrem'in ağzından kimin kazandığını öğrenebilirsiniz. Rus ordusu oyuncuları güldürdü. Hitman televizyon dizisi mi oluyor? Eğer Games'ta sert kapak. 2017'nin en iyi oyunları seçiliyor. Super Mario film mi oluyor? 15 Kasım'da neler oldu? Ve bu hafta çıkış yapan oyunlar. Buradan oyun yapımcılarına seslenmek istiyorum. Bakın, çok gerçekçi oyunlar yapıyorsunuz. Sonra Ruslar onları gerçek zannedip kanıt fon olarak kullanmaya çalışıyorlar. Şaka yapmıyorum, ciddi haber. Şöyle ki, Rus Savunma Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabında yayınlanan bazı görüntüler Amerika'nın IŞİD ile işbirliği yaptığına dair kanıt olarak sunuldu. Ancak aradan kısa bir süre geçtikten sonra yayınlanan bu görüntülerin bir simülasyon oyununun tanıtım filmine ait olduğu ortaya çıktı. Tabi görüntülerin sahte olduğu ortaya çıkınca bakanlık paylaşımlarını sildi ama malumunuz iletişim çağında bu rezilliği herkes de duymuş oldu. Kolay mı öyle mileyim çocuklarını manipüle etmek? Bari biraz Photoshop öğrenip Photoshop'la falan yapsaydınız. Oyundan almakla olmuyor. Jilet gibi takım elbisesiyle kurbandan aklayan Ajan 47 abimiz bu sefer de live action türünde bir diziyle karşımıza çıkacak. Hulu tarafından yayınlanacak Hitman dizisinin senaryosunu düşmanlarını leblebi gibi öldüren John Wick karakterinin yaratıcısı Derek Kolstad kaleme alacak. Hatırlayacağınız üzere John Wick Beyaz Perde'de gayet iyi bir performans sergilemiş ve özel bir hayran kitlesi yaratmıştı. Bundan önce 2 kez sinemaya uyarlanan Hitman'in bu sefer de dizi formatında çıkacak olması gayet iyi bir fikir olabilir. Zira çekilen 2 filmde bekleneni tam olarak verememişti. Bununla birlikte Hitman dizisinin ne zaman çıkacağı da henüz netlik kazanmadı. Blizzard'dan EA Games'e büyük kapak. Electronic Arts'ın yeni oyunu Star Wars Battlefront 2'nin çok yüksek miktarlarda oyun içi para talep etmesi oyuncuların kafasını attırdı. Durum üzerine EA Games Reddit'te bir açıklama yayınladı tabi ama açıklama Reddit tarihinin en büyük dislike rekorunu kırdı. Her neyse, Electronic Arts'ın kullanıcılardan yediği şamarın yeri soğumamışken bir yenisi de Blizzard'dan geldi. Bildiğiniz üzere Blizzard StarCraft oyununu ücretsiz yapacağını duyurmuştu. Oyunun ücretsiz oluşunun ilanı ise oldukça dokundurmalı yapıldı. Kelimenin tam anlamıyla EA Games'e ayar veren Blizzard, StarCraft'ta kazanmak için para ödemenize gerek olmadığının altını çizdi. Bu da ücretsiz oyunların da oyun içi satın almalar olmadan pazarlanabileceğinin bir kanıtı oldu. Neyse ki kavga yine bize yaradı. StarCraft 2'yi ücretsiz oynamak için indirme linkini hemen aşağıda bulabilirsin. 2017'nin bitmesine sayılı günler kala bu senede yılın en iyi oyunlarını seçme vakti geldi. The Game Awards senenin en iyi oyunlarını seçmek için kategorileri belirledi. Game Awards 2017 etkinliğinin başlamasına az bir süre kaldı ve bu etkinlikte boy gösterecek oyunlar da bu hafta içinde belli oldu. Yılın en iyi oyunu kategorisindeki adaylar The Legend of Zelda, Breath of the World, Super Mario Odyssey, PUBG, Persona 5 ve Horizon Zero Dawn bu sene en iyi oyun kategorisindeki adaylar. Tabi daha birçok kategori var. Game Awards yarışacak oyunları görmek için aşağıdaki açıklama bölümüne göz atabilirsiniz. Peki sizce bu senenin en başarılı oyunu hangisi? Lütfen yorumları bizim için yazın. Super Mario'nun yeni oyunu kendinden bahsettirmelere doyamadı. Yine ne var ne dediğinizi duyar gibiyim. Açıklıyorum, şimdi Super Mario film olacak. 80'li yıllardan beri hayatımızda olan oyun, şimdi de bir film projesiyle gündeme geldi. Milyonların yapımcısıyla anlaşan Nintendo her an yeni projesini duyurabilir. Belki içinizde bilenler vardır. 1993 senesinde Mario'nun filmi çekilmiş ancak ne yazık ki pek başarılı olamamıştı. Gelişen teknolojiyi düşündüğümüzde çok daha kaliteli bir filme imza atılacağına kuşku yok. Sen Mario'nun eski filmini izledin mi? İzlediysen yorumlara yaz. Bu hafta, daha doğrusu 15 Kasım tarihi oyun dünyası için bir hayli hareketliydi. Zira 15 Kasım'da PlayStation 4, Xbox ve efsane oyun Need for Speed Most Wanted oyun dünyasına merhaba dedi. Günümüzden tam 16 sene öncesine gittiğimizde Microsoft'un ilk Xbox oyunu konsolu satışa çıkarak PlayStation rakip olduğunu ve konsol savaşlarını başlatmışlığını görüyoruz. 2011 yılında ise PlayStation 4 çıkış yaparak bu mücadeleyi daha çetin bir hale getirmişti. Bu iki devin çıkış tarihine 15 Kasım 2005'te oyun severlere merhaba diyen Need for Speed Most Wanted'da ortak olmuştu. Hatta serinin çoğu oyununun da 15 Kasım tarihine çıktığını söylemekte fayda var. Bu arada Need for Speed'in yeni oyunu da çıktı. Görüşlerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Ve şimdi de bu hafta çıkış yapan oyunlar. 13 Kasım Pazartesi Silent Descent PC, 14 Kasım Salı Farming Simulator 17 Platinum Expansion PC, PlayStation 4, Xbox One, ATV Drift Tricks PC, Outcast Second Contact PC, PlayStation 4, Xbox One,
Lego Marvel Super Heroes 2 PC, PlayStation 4, Xbox One, Injustice 2 PC platformları için çıkacak. 16 Kasım Perşembe günü CS 2D PC için ücretsiz çıkacak. Thunberg PC, Tower 57 PC, Wonkishi PC, Monty PC versiyonu demo olarak çıkacak. 17 Kasım Cuma günü ise Star Wars Battlefront 2 PC, PlayStation 4, Xbox One ve John the Zombie PC platformları için çıkış yapacak. Bir HyperX haberlerin daha sonuna geldik. Berk'in de dediği gibi kampanyanın kazananları bende. Şimdi sıkı durun, isimleri okuyorum. HyperX Cloud Stinger'ın kazananı Bayram Sait Aslan. Tebrikler. Ve üzülmüyoruz. Hemen teselli ödüllerimize geçiyoruz. Stres topu ve açacak kazananlarsa Mahmut Hamza Ünal ve Ali Kanık. Bu arada Facebook'taki anketimize katılmayı da unutmayın. Orada da güzel haberler var. Kampanyalarımız devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere.